Sapato ta bin un biaha pa luna un kargashon kompleto i ekstenso na Ladies Choice i den e selekshon di e fin di luna aki un variedat enorme pa bo skohe for di dje. Buskando algo fenomenal pa bisti pa mundial, algo kómodo òf pa selebrá despues di bo partido favorito? Ladies Choice ta bisti bo di punta di pia te punti kabes ku un kolekshon nobo nobo i kolorido. Kolornan bibo ta lokual ta in den temporada aki. Bo ta haña un surtido inmenso di asesorio na Ladies Choice ku bo por meskla i match kuné. E tas oranje aki di kuero ta bini den diferente otro kolor i e size ta espasioso. Kombiná e tas ku un par di chain pumps pa un look fashionable i klásiko. No ta tur ora nos kier kana riba hilchi. Ladies Choice tin sandalia ku detainan di oro ora bo ke dress up un tiki bo look kasual. Bo por kombin'é ku un tas di Nicole Lee òf kualkier otro tas di e kolekshon aki. E cartoon clásico Betty Boop nunca ta sali for di moda. Na Ladies Choice bo ta haña diferente tas di Betty Boop y tambe nan sandalia pa termina cu un look sweet. Chain necklaces ta the hottest item actualmente y na Ladies Choice bo no ta haña solamente accesorio pero tambe pumps cu detaye di chain necklace. Pumps color oranje cu material comodo cu no ta pone presion n'e pia. Hunto cu esaki bo por combina un tas blanco of uno ros cu e zapatonan di charol, wedge, comfortable, pero elegante y ideal pa un girls night out. Color blanco semper ta elegante y clasico. Bo por bisti algo totalmente blanco pa diferente ocasion, hunto cu e tas full na blanco y e zapato tambe totalmente blanco. Y algo mas sexy y atrevido bo por haña sigur den e slingback pump aki, dunando un elegancia cu e striped bag cu bo por bisti sea den dia of anochi. Curioso pa mira mas? Pasa na Ladies Choice. Moda, moda.